Rotorua whetu mai waia. Ko te Hākari nui tēneki, hei tīmata I te wiki whakamānawa I a Matariki. I feel like this is a really beautiful way for me to celebrate Mata-Wiki, to launch Mata-Wiki, to open up this week. It's such a big week for so many thought leaders and those that are leading karakia in hautapu and imukohukohu. So I think this is a really beautiful way for us to come together before everyone goes into the thick of all of the kaupapa that are going to happen towards the end of the week. So across the night sky, stars are named after our ancestors and stars are named after the stories that we brought from Hawaii. Nā Raukura Huata o Ngāti Whakaue me Ngāti Kahungunu te pōwhakamānoa o te Hākari nei, te iwa o Matariki I kō tūtui. Doesn't that look gorgeous? Triangulate 3 astronomical bodies. The sun, the stars, and then the moon. Ai ka aro hoki mātou ki ngā whetū heri kai, waiti waitā te paruku te parangi, engari ka whaitihia te aro ki ngā tukanga kai. Nā te wairua o ngā ritenga Māori I tēneki tātairanga e whakanui ana I te kai me te kōrero. Mena e noho rāwaho ana tētahi uri o tōnā ke kāinga, ko te kai tētahi wāhanga e māmato uru ki opu rākau ki tō marae. He wā tēneki mo te whakaaroaro, te ako me te hono ki te taiao. Tēnā koe. Ko te whāinga matua, ke rongo koe I tō tāwara Māori, me te kaha whakanui I ene kai tipuna. Whioi, he kaupapa tēneki e whakamana ana I te tauhou. Ka mutu e hoki ana ki o koutou kāinga. Mai o hapānapa, mā Aukaha. Ko te reo